Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf, aqgar jawrluf khawf nuisar of luf-ur. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae, yawnymr nymr laer sarkir kamq mawf mya lawr. Aqkaq dawqdaq laer ngaq-anr khar maqsiq nya. Aerkhawf ni tiqdawq siqnya-eu aermawf nya lawr. Ca maqsiq maqca maqsiq-aer lawr. Kavghaq baq nar, shaqbeu maqtav laer, coeqghaq baq nar dawqtmr maqyaer laer aer-eu mae lawr. Dawq heudawq-anr ngar sharnoeq haw-euq ma. Ngaq-euq daefzir lafkhoer yawdaef daeflaf ngae, garkawv heu tanqpuq nae hawr-eu ghovshaw lar le-a lawr. Aerlof-aer kav-aq, arcav maqdeur ni yawjuq juq laer tsovtaq-euq nar, dawqpae ceuv jawr beu khawf maqtav le-a lawr. Jeqya-anr beu-awq maqtav le-a, arjir beu-awq maqtav le-a lawr, kav lawr. Khoerlof durni, coeqghaq baq nar dawqtmr maqyaer-a. Aerlof-aer yawshaq yadeuq nae dawq ngaeq-eu-aq, arnav arpoeq ngaeq khawf, gardanr arnav coeq ngaeq khawf, aqcawq maeqshi gardanr maqcoeq le-a lawr, aqcawq maqnarhaq mawf-a lawr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, maqhaw nanr-eu mirnae, pyeuf-eu mirnae, dawqmuiq ngaeq nya laer jir maqsar sawr-a lawr, yawshaq yadeuq nae ngaeq ghaq lawr. Garkawv heukawv-anr tafler-awr nae, ngar tiqpov taef mr-awr myavpov tanqpuq ghae le. Aerkhawf tiqpov garkawv janaeq nya lawr. Ngar khawf Miqyaer gar mr zaq tiq ghaq ma lawr. Aqcawq khawf Miqyaer gar mr zaq tiq ghaq taef-a lawr. Tiqnan-aq, uqduq tanqnymr nymrma tiq hmq-anr bae, aqcawq bawq-iq janr gar sanqbof bif nae paersaq bif nae kur mae-a lawr. Aqcawq khawf le, ngar khawf le ma lawr. Ngar nga toq laer ngeur nar-aq, saeqkaeq jiq nae le ma lawr. Saeqkaeq jiq nae le nar, awrlar-awq saqlaq-or laer, lafkhoer urler-awq saqlaq-or laer, gawrnuir ler-awq saqlaq-or laer, halar-eu mae lawr. Guiqlanq huiqmya Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Artiv teu tiv-anr nae ha naeqlaf-euq taef khawf, aerkhawf ngaq-euq jaeqnan aqkaq sanqbof khawf yawmuiq muiq-anr maqnya-eu, maqanr sanqbof-anr jeq taqpar aer tuf ngaeq dar khawf maqjaw haw-euq lawr. Pyurshuir jav-eu saqlaq nyiq jir yaq lotae nae lar-euq mae. Lotae nae lar ngaejawr-aq, maqnaqler minav-aer caev ghae if-awr, naqler-awr larghov panlar nae ba-aer, khoergawr nae byartawf-awr nae sheur-awr nae, haha-aer jawrduq yawmuiq bif mae lawr. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, saqlaq khoerghaq pyur jav-eu mae. Yaqmiqzaq khawf shuir ghawqmyani geuf-eu nae lar-euq mae lawr. Khoerngae povjawr-aq, aqcawq byartawf byartawf-awr ha-euq mae lawr. Khoerngae nan siqlar lef nga lawr. Awr, yawshaq yadeuq aqcawq maeqshi gardanr maqcoeq ler nga lawr laer, kavghaq baq nar shaqbeu maqtav laer aer-eu lof-aer, coeqghaq baq nar dawqtmr maqyaer laer aer-eu-aq, aqdui nae ngaeq-euq, aqdui nae mr-euq, aqdui yawdaef daef-eu heu dawqtawvluf, aqcawq maeqshi gardanr maqcoeq ler nga lawr laer, yawshaq yaq mirnae laer, Miqyaer gar mrluf ma laer aerkhawf yawshaq baqdanae myavpyawq huiqnyir-aq tser nga or-e laer hawmawr-euq ma lawr. Garkawv kawv-anr tafler-awr Sanqpaq Yeqsur Kali jir maeqtaq mae lawr. Aqcawq halar-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur-euq maqni ngaeqtaq gar yamawr-a lawr. Aqcawq aqdui-anr halar-eu garkawv-a lawr. Tsawrhaqzaq-euq taqbawr taqbaq-a, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq-aq teulof mae jeq. Pyurshuir jav-eu deuq shuir geuf nae lar nar, jawrduq yawmuiq bif mae jeq-a lawr. Aerkhawf pyurshuir maqjav-eu deuq lar nar, maqha mawf-a laer Sanqpaq Yeqsur jir maeqtaq gar yamawr mae-a lawr. Heu-aq Jarlif-ir khawf tsaq-eu lof-aer aqkaq dawqdaq-anr jir tsaq nga laer ngaq-anr mawrlar nya-a lawr. Teumirnae, aerkhawf taqngaer de nyir deuq-or, Yeqlaqmir yawhuiq 1 yawzaq 5-anr bae, nawr aqma uqma lafkhoer zaq maqcaevler minav-aer, nawr aqma uqma lafkhoer nae maqdaef dovler minav-aer, ngar nawq-anr siqnya-awr ngar nawq-anr tserdov ghaq-euq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer mae-a lawr. Aqmeq. Khoerlof durni, aqduimaf aqcawq nae ha-euq gar khoerlof-aer maqya daq nga laer-aq, aqcawq aqduimaf shuir maqgeuf lof, lo maqngawq lof-eu mirnae aqdui-anr maqha naeqlaf nga laer-aq, gar mr gar keuvler ngae arnyaf daq maqgaq nyir deuq-aq, aqjeq mirnae nga Miqyaer nae tserdov taq-euq baqdanae, bawq-iq bawq-iq ma-anr khoer ba yawgor-anr davler-awr dawq ngaeqler-eu, yawgor-anr davler-awr nae, ma-anr meuq-eu jawr deuq-aq ma-anr dawq ngaeq-eu nga nae, taq-euq meuq-eu jawr deuq-aq taq-euq dawq ngaeq, taq-euq sanqbof gui, ma-anr meuq-eu jawr deuq-aq ma-anr sanqbof gui nga nae, ma-anr dawq-anr nae ngaeq ngaeq-aer sheuqghae-eu artiv lekeuv ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr tserdov naeqlaf mir-aer aqdui ya ngaeq laer-a heucan-a lawr. Aqyawfmaf nae byartawf byartawf-aer lo-anr nae hadov-euq, jawrduq yawmuiq bif-euq, aqyawfmaf nae taqhuiq naeq-eu khoerghaq ma-anr dawq maqngaeq nya baqdanae, maqngeur nar khawf taq-euq dawq maqngaeq nya baqdanae, lafov nuir-anr nae yawshaq yaq pyeuf-eu arnyaf ngaeq gar ya narhaq-euq mae-a lawr. Heu-aq Miqyaer nae tserdov taq-awr Miqyaer nae guiqlanq biflaf-euq mirnae mae nyir deuq-aq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae maeqhu paw aqduimaf yawdaef daef lafkhoer jir ghawqmya jeq sar tiq taqpaq-aer nga laer mawrlar nya arlawq. Sarkir kaq lafkhoer teumirnae, Miqyaer nae yawqha-anr sheuqghae-euq, Miqyaer nae yawqha-anr guiqlanq bif-euq, Miqyaer nae yawqha-anr cawba laf-euq garkawv sarkir kaq-eu ghaq ngaer paq-aer maqghae nga laer mawrlar nya arlawq. Iqnan sarkir kaq-eu gar naqma arlawq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.